Shraddhaban dayok dayika, ecche video gan emon ekkan prerona dayi video. Dibe dayok dayika mane eye bujjo guri tara dayok ekko dayika ekko tarar sroddhar bisoy. Ei video gan olode Babu Madhab Chandra Chakma aro ta Mrs. Chandrani Chakma. Ei dibe manuj gelle bojor ADFM-ot ekko pillar sponsor gocchon. Sadharon manuj eto je bhoktir jor, eto je sroddhar jor, ini loi hoto kisu iye tarar beboharani loi hobor paide. Igun olakke gelle bojor ekko tara pillar sponsor gocchon, jokkene nahi ami ADFM hiyongan tulibette, ei dhoronor guri. Okay, gelle bojor ekko pillar sponsor gocchon, sen do thik age. Ei bojor ekko pillar sponsor gocchon de. Eto sroddha ei munucchor dagir, ei upasok upasika dagi. Tarar bile regular saguri agede, ekkor bile majcho gele tenga beton pande, saguri baguri hissu nei, MR-o nei igunottun, hono ekkan private-o nei igunottun saguri. Tobuyo eto je sroddhar jor tele ei punyo hamani je guri parede. Edokke sroddhaban dayok dayika dele, Buddho amolot je hoto dangor dangor dayok dayika elak, jigune lokko koti tenga bijei don Buddho dhormo procharotte, puran bola mongolotte. Se jinisseni bichchot janar moddhe aro bej strong oi. Sometimes onek manye bichchot no jan. Onath Pindik je hiyongan dan gocche Jetobon Buddho Viharan, se jagagan te ekko rajputrottun hinjede. Rajputroyo hi sokke dinor aro shoktisali e dhoronor ekko raja, Prosenjit raja puo olode Jeta Kumara. Jeta Kumara do hobor no pai, iye, Onath Pindige hitte jaga hini dom age. Odaro ohongkar ma rajar pottun jaga mulocche di tui. Te dam docche de, uri uri dam docche de. Sona bijei di paribi. Jettoman sona bijei dinei, ei sonagani mor, jagagan tor. Jettoman sona bijei di paroj, siyen olode to jagagan, sonagani mor, daman ole ittu. Onath Pindige hotte, "O mare, ado gom oye na?" Ei, Onath Pindik olode ekko emon ekko multi-billionaire, ikko dino Elon Musk rajtun bej majon obo. Sokke dinot aro sorno mudra, sonar tenga bijei bijei jaga hinette. De, jettoman sona bijei parong, se jagagan mor, te sonagani tor, rajattun hinette Onath Pindik. Okto okto sroddha padol, jara Buddho dhormor songhor sidu settoman gobin bhokti sroddha nei, sondeho ejo song onek kisu roi jeyegoi. Ei dhoronor munucchoror doubt eje. Oni se ekko manye, hi hono mada harap noi. Ei je sona bijei didi jaga hine na, ei dhoronor guri sondeho eje. Hintu onek somoyot ami berade serade ei dhoronor iyot dayok dayika degidei, igunor sroddhani dele mone gora jaide, "Oma, Buddho amolot hitte no thedak? Ikko amolot jodi edokke sroddhaban dayok dayika thele, Buddho amolot hitte no thedak?" Senotte ecche video gan olode sroddhaban upasok Madhab Chandra Chakma aro tar upasika, ta Mrs. Chandrani Chakma. Te olode Madhab Chandra Babu, te olode daru dhormo bejede olode. Ei je pajari daru beje, ei dokke gurinei. Of course, posa bai do tarare seba goron, tarare ghor giritti sebatte. Hintu buro manye, sigon sagon daru dhormo beje, pajari daru ei dhoronor beje. Se dhoronor tenga poijettun Buddho dhormottei sob somoi tarar dan sil bhabona goronde nije hameye tenga loi. 50,000 tenga ama Abhay Dana Forest Monastery-t begottun dangor hiyongan Mizoramot je banir ami onekko donor-or moddhe tara ekko. Ekko pillar sponsor gorile 50,000 tenga. Sei gelle bojor tara ekko pillar sponsor gocchon, okay, sitto do bichchej jei para jai. Aro se bojor ekko pillar sponsor guribek, iben mor honodin aja ba kolponayo no elo. Ene gelle barot pocchu, ene honde, "Bhante, ami aro ekko pillar sponsor guribong." Edokke sroddha. Babi so, onek manuj ekko birthday-tte, ekko party-tte, doli najebatte, just ekko picnic dibalotte hajar hajar tenga horoj goron manye. 50,000 tenga, 1 lakh tenga, hissu noi, onek manuchoror horoj gotte ei dhoronor dega jai. Hintu Buddho dhormo songhotte, Buddho dhormo procharotte dan guri parana, tyag guri parana, sadharon manye no pare. Dan mane tyag, dan mane purity, dan mane olode porisuddho chitto. Karon amar ekkan intention thaide, mui pedung, mui pedung, manye mole mottok bajile battok. Mo pocketto, mo pocketto buri duo, mui pedung, mui pedung. Begottun ekke mui pedung, mo iyen ekke odo. Senor opposite olode dan gorana, service gorana. Mui pedung noi, mui didung, mui didung. Iben ekkan moha pobitro jinis. Senotte Babu Madhab Chandra Chakma ar Upasika Chandrani Chakma. Tarattun hono ekkan permanent sagori, regular sagori, MR sagori, private hissu nei. Sadharon bono jadaro bejon de, dhoron tar ekkan bidde age, daru dhormo sini, daru dhormo hobor pai beje. Sei tengagun Buddho dhormor songho nange. Eto tyag, eto somorpon bhab. Ei iben olode saddhaya tarati agang. O sroddha tele munichor ekkan kormo pholor proti. Munichore dhormoan palade palade tarati mane bhobo sagor par onei oi iye mane mukti oi paron doi. Ei dhoronor sroddha. Amar Babu Madhab Chandra Babu dagi ettoman ekkan sroddha appreciate no gocche bade thei no pailung. Ei tengagun, ekko ekko tenga, ekko ekko poije Buddho dhormor mongolotte, puran pura mongolotte mui hamot lagei dim, ami hamot lagei dibong. Oboidana Forest Monastery-t ekko ekko tenga, ekko ekko poije, ekko penny-o jodi manye dan goronde oi, ek poije dan goronde oi, se tengagun bekkun, jar phole ecche Oboidana Forest Monastery amar bana 3 bojor oyede puron. 3 bojoro bidire ettoman develop ona. Ini sene se hobor paide Oboidana Forest Monastery jedokkani dan dokkine gora oi, hoto je gom hamot laga oi, ekko ekko poije aji no jebade, ekko ekko poije, ekko ekko iye. Senotte do mui mistiri bune bune, jogali bune bune, hoto hissu, haron hamani jadi odo, dol odo bilinei. Ekkore bile unnecessary bile tengaun borbat no jadok bilinei. Hoto hissu ham mui gotte pune pune e dhoronor gurittang, heye sam el muri jai hitte. Sroddhaban dayok dayika une mada gam thengot pelenei hamei tenga je dan goron, se tengagun best utilize odak, jonmo jonmantoro sugotte odo. Sei iyette ecche singenye guri mui bebohar gorong henettei Oboidana Forest Monastery. Ami ejotte 3 bojor olonge, iye ejotte 3 bojor complete olonge ami. July masso jenei 3 bojor complete oyede. 3 bojoro moddhe jara jara Oboidana Forest Monastery eccho, dego tumi hodok je develop oye 3 bojoro bidire. Te patturu turu honokko dayok dayika, tara idu mor ekkan appeal. Ejette December gurinei ami slab dalai dibong ikko Oboidana Forest Monastery. Iben Mizoramor sorbo brihottom Buddho Viharan obo. Sei slab-an ami ejette December-ottun dhuri de arambo guribong. Iben ekkan Changma jador pride, Buddho dhormo procharor ibe ekko dangor center obo. Onekke manuj agode sroddha age, hintu tara 50,000 tenga dan guri no paron. Bhante idu mui do 50,000 tenga sukko tenga juriyo no parong, hi gorim, ekko pillar honna mui di no parong. Sigunoro dor nei. Tui mone hole 1 ton horol dittei dam de, tui mone hole dan gor. Mone hole tui 100 ton iye tei horol dittei dan gor. Mone hole bile tui 200 ton pattor bile dan guri parocche ok. Mone hole ek bag guri cement ok. Mone hole ek bag mane ada bag ba hi ek holoi horoli hinibar tengayo ok, 1 tenga, 10 tenga, 5 tengayo ok. Senare ami settoman appreciate guri. Bana bile 50,000 tenga don di, 1 lakh tenga, 2 lakh tenga hoto manye don di bile, siyen o bile appreciate guribong, senye noi. Juronot ekko manuchoro 50,000 tenga ni, 1 lakh tenga ni te hi punyo kormo no guribo? Hiyong ekbar tulile sara jinghaniyen punyo oide. Dine rede punyo oide munichore ar debotai punyo iye pujo goron Buddhore. Ekko ekko pattor dola, ekko ekko ido dola, jedok bulon song ei pirithibit tige thebak, sedok bulon song databor hiyong dan guribar punyo oide. Tar 50,000 nei di ai, 1 lakh tenga nei di ai, te hisale ei hiyong danor punyo bagi no obo. 1 ton horoli paronge bile mui, 1 ton sil paronge, 10 ton paronge, 200 ton paronge bile, mone hole 200 it paronge bile, 2000 it paronge, mone hole 10,000 it paronge, je iye dan guri paronge bile, mui bile 10,000 sil hini dimbi, mui bile 20,000 sil hini dimbi, mone hole ada ton sil hini dimbi. Senore ami appreciate guri. Ejo bekkun uje ejo. Ekko ekko 10 tenga, 5 tenga, 1 tenga yo ami senore appreciate guribong. Sei concrete dalai moddhe, sei slab dalai moddhe, hiyongor iyer moddhe toma tengaun hamot lagibak. Amar babu Madhab Chandra Chakma, onek manuj hoto kiju sagori bagori tenei teyo onek manye sroddha no tele 10 tenga, hoda bad dinei 5 tenga nigile de, 1 tenga nigile deyo mone no hoi, no bare. Sei jagat e dhoronor ekko manuj, buro manye, dar dhormo bejinei tenga poije haman. Ei dhoronor manye gelle bojor ekko pillar dan gocche, okay, mui do siyen hobor pang. Ei bojoro je ekko dan guribo, iben sadharon sroddha noi, sadharon manye no pare. Ei danor punyo phole amar Madhab Chandra Babu aro Chandrani Chakma upasika, tara jonme jonmantor sugi odok, dukko durdosa hi hoi, opai hi hoi, neye nadong sara obab onoton hi hoi, ini tara lagot no pedakkoi. Jonme jonme nirogi, physically, mentally sugor jinghani, oboi jinghani lab gonne guri. Jonme jonme Sotguru Thakur, dharmik ma bap, dharmik itto hudummo, dharmik posaba para paraille, dharmik raja lagot penebe, sodhormo lab gurinei guri. Mane hule mane sompotti, debo hule debo sompotti lab gurinei guri. Porom suk nirban sompotti lab ok. Ei mongol kamonagan, ei asirbattan mui poranor murottun dong. Ta sarayo Abhayadana Forest Monastery ba je hono Buddho sadonor mongolotte jara ekko gamo pudoyo peleyon di hamo gocchon, ba hi tenga poije dan gocchon, je jindi pare physically, financially, materially ok, bekkunor jonmo jonmantor suk ok, iunor porom suk nirban lab ok, bhobo chokro dukko jontronattun mukti onei oi porom suk nirban lab ok. Iben mui mongol moitri bhabona gorong. Sadhu, sadhu.